Good morning sa tuya Gabos. Petsa 25 na ka na Hunyo 2025. Magayon na petsada January, February, March, April, May, June. January, February, March, April, May, June. 6-25-25. Size 25-25. Pwede gayud yan tayan sa Suertres. Miyerkules, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat naman kita kay Mama Mary. Taod-taod pong alas 5:15 hapon, live ang Our Mother o Perpetual Help Novena. Madadangog po digdi sa DCGB. Anuman tabian kasiributan sa paghampang niya tukan kaaldawon, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Pacheck lamang mantabi ka mong attendance. Sana po ligaspi ang paraan tabay lamang. Old Albay District asin sa Daraga. Pati naman po sa manlain-lain na lugares digdi sa Laog kan Albay. Premier Distrito, Tabaco City, nadadangog kita dyan, 106.9 WGB-FM. Good morning sa Indo dyan. Kay Sir Dex Veles, SM Dex, asin sa men and women po, kan sa muyang sister station na yan. Tata Bes, na precisely, kumusta ka dyan sa 106? And siyempre, tabi. Diyan man sa Kamalig, mga paraan tabay ta, Ginubatan, Ligaw City. And so pinag-abot man kan sa tuyang broadcast sa Laog kan Kabikulan, imaging sa luwas kan Rehiyon 5. Mantang kamudyan siguro naghanda na kan pangudtuhan, maray na aga may nagpa-check maning attendance, tabi present ang 0724. Yan, dyan sa barangay 24. Maray na aga tabi isa sa Indo. Nagadangog dasinda, buda si Clint Michael Magdaong. Salamat tabi. Dyan sa mga taga barangay 24. Katuwang taan news team dyan, si Sir Jimmy, Chief Jimmy. Kumusta kising su okasyon diyan sa tuyang lupang tinubuan sa Karamuran? Dai pananggad ako nakakadyan poon pakan bagyong Pepito. Kising, kumusta diyan sa Indo sa Karamuran? Ayos man daa. O diyan da sa Taisan, sabi ni 3788, yung ginibong tinampo na patch sa Taisan mas lubak lalo. Ano ba yan ta? Sige ta, sa tuya yan na kanon ay follow up. Katuwang siyempre si Pading Jomar, Pading Al, Joshua Bino, Angel Mustansa, Karen Ala, Henry Mata sa Manibela, sa Master Control, Chief Tech Rabil, Newsroom, Chief Tech Ramir, Newsroom ang daipong kapaguran, laban lang ng laban. News Director Mardela, kasabay si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole Ann Gloriani, pati naman po si Jimos Barrios. Sinda po ang minasurumada, yan na mga istoryang nababasa nindo sa social media portal kan DCGB, DCGB News Online, and siyempre nagkakadarong nindo news break as in major newscast digdi po sa DCGB. Sa IT, Jerome Nico Martinez, broadcast ni Mantabi Worldwide Netwide. Good morning dyan sa pag-araw kayo ning oras, medyo aga naman sa Iran. Kumusta tabi sa imo, Ayatollah Ali Khamenei? Regards kadaan ni Presidente Donald Trump. Yaon sa The Hague sa the Netherlands.
Jerome Nico Martinez IT with KC Tanay kan Camarinesor Polytechnic Colleges Nabua. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Mga tagalibas kan ginubatan, sabi ni 1928 nagdadangog sina dyan, diretso na kita kan istorya, limitado ang oras ta, ipitan sa tuyang oras, kaya dai ng patumpik-tumpik. Buda sa imong mahal na esposa, Dr. Lim. Trontat gas gasul sa daraga. Kami dyan. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Tamang hururon sana sa barangay. Solve ang problema kan mga parapala-pala. Buda kan sa mga saradit na mga para-gravel insand na nagkukusain da kan supply, kan aggregates, digdi sa malilipot, albay. Iyon ang susunod na kabanata. Roger. Sige, aber daw. Sige. Solve tolos. Solve, sige. Ang kaipuan man sana, magduroron sa barangay. Ini baga tabing paring Pio. So, ipinag-proponer ni Rines Biara ang nakako kang konsesyon kan mga quarry digdi sa Binitayan, San Francisco area sa Malilipot, Albay. Sinabi ni Bitara na nag-issue na gilari siya nin resibo. Yan. Aha. Kaya iguana naman na resibo sa mga para-pala-pala. Aha. Boda na ipapabakal linda duman sa mga concessionaire, I mean sa mga saradit na mga para gravel and sand Iyo. na nagkukuaman sa sainda. Yan. Ini Aha. matapos na magharampangan sinda sa barangay, sa tubang kan mga barangay officials, naguroron, o ne, pinirwisyo mo ako kay ni, hoto, ako man nakapirwisyo, o ni, kamo nakapirwisyo, ni arugan, solusyonan or else, dahil kamong resibo. Yan. Oh. Aha. Kinumpirma ngo niyang sa kuya ni Bitara, nagka-oro yun sinda. Yes. So, dahil ng perwisyoan, so sa emo, so sako, Everybody happy na naman. everybody happy. Ang question pa ding Jomar, sagkudwari na naman ang matagal sana. Iyo na yan. Yan, dahil lang ang nangyayari man sa nakan. Arog na ka ng style, pag pinirwisyo naman so concessionaire, Oho. deng ticket, Oho. deng resibo. O di everybody happy. Dahil na ning Everybody happy. Kinumpirmar ko ini naman sa mga nagkukuha ang gravel and sand. Iyo. So, nagdo-door deliver. Okay na ngayon, sir. Yeah. Nag-issue na ngayon, Kirtibo. Salamat ngayon sa inyo. So, dahil man kayo po nagtukilat kayo pasalamatan dahil anta ito pa sa nang so biglang pinundukan ni Bitara ang pag-issue kan resibo, nagdulok na tulo siya sa barangay. As in, para ipapod. So, nagkati ng mga para-pala-pala na aligadong namimirwisyo sa negosyo niya. Yan. Nagkaoro yun, solve, ayan, everybody happy. So sabi mo nga ni, diretso na naman so negosyo. So, at least ano yan, gabos nakikinabang Iyo. siya. Totoo. And dahil ta nakaipuhan na ay paabot pa and mag-intervenir si Governor Glenda Bungao. Takaswapon kita na nga ni pigapudan ko kundi nagkikring sa naso telepono baka busy. Dahil ta na ipaabot yan. Dahil na sulod sa barangay level. Barangay level pa sa ano pa. Dahil ka kaan magpasumitir na apparently talaga igwa manin kasalan itong so mga nagkunyan man, nagsurubra man.
Roger Ronda. Kung na kita magkaoro, yun di mala sa Indo. Kami buhay, kamu dae, bako. Araw kayo sa nangyari. sige. Dissolve. Okay na. Iyo. Tapos na sa problema. Mahalat na naman sa kita kan masunod na problema. Bad ka arabotan. Hop, samuya ning tinambak ha, dahil ka mo dyan. Alam ko, sigurado ko magkakaigo kinakulang pagbabago ang mga padalagan dyan pag nagtukaw na sa bagong gobernador kang Albay. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadre Jomar. Backtracking, kanakalis na semana, may report si Pading Jomar na nagka-problema dyan. So, enot nga ning kuan, sistema. So, apod bagang pa-victim effect. Ano Pading Jomar? Pa-victim effect. Oy, nagaya kami pigtawan ng resibo. Pa-victim effect. Sinda palang sumay kasalan. So mga para pala, pwera bilos ubos dyan sa malilipot. Igwa lang. Dahil taman rirabos, igwa lang. Tamala nga ni ang prebas kaan kan sa tuwing statement is ito may nagharampangan na mga nagkaperang pala, nagharampangan dinisay sa barangay. So, iyan ang prebas kaan na may nagkakapera na yun na nga ito, nagpa-victim effect. Iso na ako at tulos na report ni Pading Jomar. Isabi ta, anong problema? Taday na sinatitawan ng resibo, herak man, may hanap buhay man na dapat kuntaan ng idiretso. Ito pala, sinda, so nag-abuso. Anoan sa tuyang pruebas? Mala mo ito tabi baga. Sabi ka so, concessionaire, igwaning concessionaire dyan, certain na bitara sa malilipot na uning lugar na ini, tinaawan ka kan gobyerno ng permiso, dyan ka mag-quarry. Tapos igwa manin mga para-pala nganin, natitawan niyang resibo, tanganing maging legal makumbagaan sa indaman ako niyan. Ay, sakat ha, dahil may nangyari na apektado na lugod, so legal na negosyo, quarry, ni Madam Bitara ba yun? Pinundo niya, so pagtaonin, resibo duman sa nagkaperang mga pala-pala. Ito palang so nangyari. Ang biktima talaga man. So may sadiri. So concessionaire na legal. Bako itong mga sadit na mga para-pala-pala. Primero, sobra na duman sa dapat na kuwaanin dagayod ding kuwansa na baybay o graba o batteries. Ang pagkatapos, nagkukuakan so lumana sa laukan quarry site na itong sugbay ba na ako dahil napipara ni so mga yao duman na legal na igwang konsesyon sa muya ngayay niya. Well anyway, all is well that ends well. Nasettle na po yan dyan sa malilipot. Naghururo, nagbirisay po dyan sa barangay. That's good. Dahil na ipapaabot yan kay Governor Glenda. Sabi ta na nga ni, pigkonsiderar ni Governor Glenda ka ito na mga para-pala-pala. It's an enterprise na nakakataonin tabang hanap buhay sa mga arog ka nakasarabitang. Ipapaabot akong na tanganing mabisay kundi dainap tao to na sa barangay pa sana remate na. Sabi po. Yan Now, before kita magtukar kaining sa tuyang istorya, kasuhapon, following the principle of fair play and pagtaonin niyan ng oportunidad sa concerned na mga establishmento, tao, persona, ahensyas, grupo, inapudan ta sa tuyang kontak dyan sa Sarong Dakulao na mall, ining SM. Inapudan ta. Sabi ta na nga in the spirit of fair play and then mapatunayan ta na daikita ning malintent na imalain asin mag-impute nin maraot na reputasyon asin raoton an maray na integridad asin pangaran kan na dakulao na negosyong iyan. We follow the rule, ilatag kung ano ang dapat na simbagon, ipaliwanag, concern, di na po danta. Although sa tuyang kahoron midbid ko yaon siya dyan sa SM, inakomodar sa apunta, ilinatag ko tabi so istorya. Nya ko ni po concern kung pwede ka makuhaanin pahayag and because nya ko ang SM is
a business which is, sabi na nga ni, imbued, perming katakod ang interest kan publiko, public interest. So, iguaning claimor sa public, so mga kliyente nila, di ipinaabot ta without the intent na imalain ang reputasyon kan ngarang kan SM, kundi ipresentar sa naman so validong concern na tanganing maaktwaran to protect their clientele, not to destroy their good reputation. Okay? In the spirit of fair play sa broadcasting, bago kita nagtukar kan istorya, niya ko pwedeng maki-appointment ng interview. Tanya ko uni ang concern, linatag ta. So, sabi, ay bako ngaya ako ka na otorisado na magsimbag. Nevertheless niya ko, ano ang pwede? Ipapaabot ko ngaya ang concern duman sa right person once na mag-abot na. Then titimbrehan ta ka ngaya. O di sige sabi ko, ikukota ka na arugan ang sa indong simbag para mientras. Ay sabi, daing mo na ngaya ako pagpangaranan. O so, our effort was there. I have done my best na ipaabot yan bago i-broadcast. Ano po? So, halatuntan na lang, ipinaabot ko na sa inda so concern, and if ever na true indeed, utubon kang kahurong kusto sa iyang pangako na ipaabot ini duman sa person concerned na iyang magsimbag, halatuntan na lang tabi. Ano? So, nagibutan na. So, crucial and vital role. And na-explicar ta na dahi kita ng intent ding imalign ang sa indang maray na pangaran as in mag-impute ng bad reputation sa inda. Bako po, this is a valid issue concern na kaipuan aktibaran tanganing maproteheran ang mga clients. Ano po ini tabi? Manungod ini sa sistema na dyan kan parking. Bako, inda ko tabi ka mo. Maski ako may naipadara sa ko na post nin account nan ngarasa ngaran Melissa Abadesa arugaan. So we presume na ito page ito sa Facebook account ni kinatawan Melissa Abadesa, attorney Melissa Abadesa. Ano? Manungod ini sa parking. Tadati baga pag malaw kita dyan sa SM so may mga darang motor, tricycle o four-wheel drive na mga bihikulos, ang pagsingil kan itong so entrance fee dyan sa baba. Ano, dyan naglilinya. Okay, now, all of a sudden, itong so baba, ginibo ng Gabos Valley parking, ano, inda ko sa second floor o kaya sa rooftop kung ito, dumanasan na ito sa 20 pesos. Pero sa itaas, 20 pesos. Hindi ko second floor kung valley parking pa. The problem is, ang pagsakat bagad yan sa pinakaitaas, paturo-taririk iyan, round and round and round. Duman ibinugtak, so both kung saan ka mabayad, sa pinakataas mismo, bago ka maglaog, sa roof deck, di anong nangyayari, tabi? So, mga bihikulo, di na po natatraffic, duman sa delikadong pakurukurbadang ito, paturo-taririk pa itaas ta, ang inclination, medyo pahalangkaw. Medyo pahalangkaw, tabi. So, maski nga ni so post ni Madam Melissa Abadesa, di ko aram kung iiniso account ni kinatawan Melissa Abadesa, basta ang ngaran arog ka iyan, pig-message ko nga ni, kung hindi pa nagsisimbag, siya nag-post man na ang sabi niya, delikado nga ya ini. Inclined Ngunyan, ang pagmabayad ka bagaduman sa booth, mapundo ka. Kung heavy ang traffic, tabi, duman ka maguguong sa alanganin na sitwasyon. Iparayo kimahal na Diyos, may mag-malfunction dyan na handbrake o preno o clutch, rumusdos pababa. Ang maapektaran kaan, bako sana itong sa bihikulong nag-malfunction, kundi sumanga nasa ibaba pang raradason ka ang garo domino effect. Tabi ano, iyan ang concern na gusto takot ang ipaabot, kundi naipaabotan na.
Ngunyan, halatun tadalag kung ano magiging simbag tabi ano po. May mga question man ang iba na ano daw ngaya kung imbes na magkolekta ng bayad bago na magluwas, tan pagluwas baga kan mga bihikulo, bako man sarabay-sabay. Mas sarabay-sabay sumalaog kumpara sa maluwas, mas safety pa. Ano, sandali, si Pading Noel Manalo. Pading Noel, good morning. Good morning, babe. Ay, good morning, pade. Oho. Tama yan na pagtataram ni Sinatawan. Mhm. Kasi kapag dumangko, kung ikaw ngayon manual, mapapagal ka talaga dumanta, incline ka. Opo. Ngunyan, di pa rin na-realize kasi di pang nangyayari. Oho. What if manangga din na pagtatara mo, mag-malfunction ang auto mo, Oho. sa pababa, Radas iyan domino effect. correct. Ang sarang sa nang-advantage kay tabi pa rin, dahil na nagpipila naman sa luwas. Totoo. Dahil na traffic din sa luwas. Mhm. Kaya lang, dapat pag-isipan ko takang SM na tama itong suggestion sa'yo mo na pag-luwas na sana, saka mag-taog bayad. Yan. Taang pagluwas, dahil man baga nabibiyo, ikumpara mo sa naglalaog. Baka sa nabi pa rin, Oh. sa'yo ka maluwas. Dahil man ang ibang luwasan. Oh. Yung po kaya, no? Nandiyan po kaya yan. Oho. Tama itong pagkakaroon na dahil pa nangyayari, dapat abatan tanata. Yes. Definitely. Di ba't mangyari talaga yan? 99% mangyari. Ta-incline ka. Iparayo ki mahal na Diyos. And who will take care of the damages in kaso? Yan, sarap pa yan. Halawin Mag-tip na- ko niya sa auto mo, Oo. auto ko. Alangan man na, sinilon, magbayad sa'yo mo sa SM. Halawid na naman na hururunan. Legal na naman. Bata na kulang korporasyon. Iyo nga ni, Ay kung may makwa na buhay. nakasuha po, Oo. pasgang ko, araw mga kanya nangyari. Mhm. Sa likod ko nga ni, nakagadanan. O niyan. Kung di ka tatao talaga magdiskarte, pag manual baga, dapat tatao ka kay itong so clutch, preno, silinyador, nagabos piga duduunan mo. Correct. Oho. Iyan. Ako medyo mangyayari ka, let's say ngaya o, especially, bako man sa pagmimino sa pagdadrive kong babae, ang babae, sa pagal-pagal sa babae, tayo kung mo ka, doon mo kung kuyan mo ka, itong preno mo tapos to clutch. Mag-arang to ang clutch mo bud ang preno. Kung di ka tatao. Iyo, totoo. Oh. Kaya dapat makunyan pa sana ako ta, maharaman na hanggang SM na medyo delikado yung pingihibulinda. Iyo nga ni. At pinaabot ko sa concern, dahil nakita maakusaran na dahil sinda pigtawan ng tsansa. Ngunyan, mismo nga ning si Attorney itong Facebook account na ngaran Melis Abadesa, dahil ko aram kung sukit kinatawan ito, tapig message ko dahil pa nagsimbag. Iyo, sa ito, tabi, Oo. palita, follower niya naman ako. Ayan, oho, okay. Nainig dito sa post niya. Iyo tabi pa di. Di sige tabi pa di Okay, thank you, tabi. Thank you so Thank much. you. Sige po. May upload pa kita sa cellphone. Sandali mo na. May tumatawag sa atin si 3253. Hello 3253. Good morning. Good morning, sir. Yes sir. Yes. About sa parking pa rin. Dapat po kaya yan, sa gabos na mula sa Manila, ang expect na nagbabayad. Come again po. Medyo malabo kayang signal. Come again po tabi. Hello? Hello po. Sige po. Go ahead po tabi. Hello, sabi, Sir Pio. Sige. Okay na po. Ayos na po. Okay na po ang signal. Sige. Go ahead na po tabi. Okay na Go po. ahead. Opo. Ang saro lang po dyan sa problema man kanano, talaga katos yung traffic talaga. Sa entrance pa lang, saka pa lang sila nagpapabayad. Dapat po kaya talaga, ang bayad kaya pag-exit. Mhm. Sa exit, gabos ng bagang mall sa Metro Manila, ang kukuha mo lang paglaog, resibo. Mhm. Tapos pagluwas na po, kung pirang oras baga ito, darating sa iba kaya may oras, kung pirang oras kaya yan, babayadan mo lang sa ibang mall. Mhm. Na may consumption baga po yan. Kaya dapat talaga, sa exit na, Yes. magbayad, bako sa entrance. Entrance pa lang kaya dyan sa SM, mabayad ka na. Lalo na kung itong suintra na bagso pa itaas, delikado baga. Oo, delikado po. Lalo kung ang mga matik, dahil kaya ibang depensa, antig-asahan lang talaga ninda yan kung pababa.
So preno lang. Imo kung magmalfunction ang preno, Yan. dahil may ibang depensa. Iyon nga. no. Pang-araw kang manual, pwede mo pag-ilagay yan sa gear. Correct. No, Oho. para magpunduan sa rulunadan. Question pa is Ay, ang kung bakit matik, dahil pong ibang depensa kaya yan. Kaya Ayun. naman ka lang nag-aasa sa brake. and tama man ito yan na obserbasyon nindo sir plus so obserbasyon man ni Pading Noel Kasubago na kung ang driver bako pang highly skilled sa mga araw ka na inclined na nagpupundo bodo maabante talagang yaon ang halangkaw na porsyentahe ipare kay malayos ning aksidente disgrasya. Oo, ang ligabos kaya ngunyan na lunadan, ano na po, bako naman sa araw kaya mechanical. Mhm. Gabos pa nga po ngunyan, hydraulic na, ang nagagamit na lang, nasa computer box. Ito malfunction ang computer box, Wala na. yan na break, di mo patay. Wala na. Ng makina. Iyo. Parang pino. Mhm. Oo. Ay Kaya nako. masakit po. Dapat po ang mga bago na, ang ano po ta, dumana sa pinakababaang o pinakaitaas kung ngayon sakali. Pagbaluwas na. Luwas pa lang din. Oho. May dumana ang bayad. Pag iluwas mo, sa tirang floor bagayan, di sa floor man ko tayo, iguwa mang kinsaro. Yan, at least safe ang bihikulo buda so nagda-drive lalo na and kung ang pig-isip ninda is traffic, mas lessen ang traffic, tabako man sarabay-sabay minaluwas. Ayun po, Oho. masarap pa po yan. Kapag kung masarabay ang tao, nang yan maluwas. Maray pa ang palaog, nagkakasarabay po yan. Ang isip ninda, so oras niya. Dapat ni Arke, di mga dumang kita. Tama Makaparking ng kita. God. Tama ng God. Opo, Yun po opo. lang yan sa kuya sa konsepto. Oho. Pero nagdalaog mo yan. Yun ang problema ng niya sa inda. Pati masikipong baga po ang baba. Ang palaog pa ninda, duwang panlinag ninda para sa bayadan. Mhm. Oo. Sarap Yeah. pa dyan, alanganin nung po baga ang paglalaog sa inda. May island po baga sindang linaag. Mhm. Tapos kanto pa, may parking pa pag abot mo sa ro. Pwedeng magkakustulos kinsagi. Duman sa kanto. Mhm. Hmm. Well, Kaya, magayon yan hindi ng mga magkangyari ang obserbasyon. sinutulos. Inilag ang pinaka prime concern ining so duman mo guguungon so mga behikulo na nakatangad. Oo, yun po. Oo. Yun lang ang Yan. pinakaano ta. Oho, sige tabi Dapat sir. talaga, ang pa-accept na lang ang bayad kita. Opo, sige tabi sir, ano po ta once na magkuan ito, signify man sa kahurong ko na igwa na pwedeng makahurong, ipapaabot tayo na ma-reconsider ninda ang sistemang iyan. Ano po? Ayun po, ayun po. Sige. Sige, Salamat thank you. po, Thank you so much. Taga-saing katabi, sir. Taga-TV po ako, sir. Sige, thank you so much. Mabuhay ka mong mga taga-tiwi. Yan. Sige, tabi. O, iyo po tabi anang concern. Ano, ihilingon mo. Mas kunyan. So, pagluwas, takon ang tig-isip ninda traffic, mas lessen subihikulang nagluluwas. Kaya dahil magkaka-traffic, tabi. Kaya pwede na kayo dumat sa Manila. Although pambira mo kita makaabot sa Maynila namin. Ang pagluwasakan ang bayad, padiit na, saro 2 tulo 4, paminsan 5, okay na yan na traffic. Mas nakulso naglalaog. Engineer Mer, good morning tabi. Hello sir, good morning. Opo. Mas magayon man talaga itong sa baba na lang ang pagsingil, pagpaluwas ka na. Mhm. Kasi siguro man baka di man naintindihan kang management dyan kasi operational na lang yan. Mhm. Di din na naintindihan sa structure. Oo. Ito baga, inclined driveway ito. Paturo-taririk pati, garidunat. Yes. Pero ang design kayan, moving vehicle. Ay, ang mga arugkaan, it is not designed para mag-accommodar ng steady vehicle. Di siya pwede maka-accommodar kang parking ay traffic load. Oh, so it poses danger. Yes po. Isa design consideration yan. Driveway po yan. Di po yan naka-design for parking or for traffic load. Kasi inclined. Ay, I don't know, data aram so design kan engineering kala, pero sa imo bilang engineer, ang Definitely, ang approach Oo. sa arog kayan. arog ka ng design generally. Po, pag inclined ang driveway mo, di may mga piga-consider na magkakaigwa siya ki-traffic load. Oh. O kung i-consider niya man, ay hopefully sana na-consider nila. Yes. Pero not all the length of the curve.
Oh. Mm. So Yan ang kunyan. Ang gustong kunyan kaya sabihin, may mga possibilities talaga. Oo, may mas ang siguro mas ang suggestion diyan sa operation na kasi bagayan, operation na diyan, ang designer luwas na diyan. Oho. Siguro kung araw kayo nang gusto nila mangyari, dapat i-confirm muna nila sa designer kung okay ba na araw kayo ni magiging sitwasyon. Oho, oho. Pero definitely, para di na magparahaloy, tama itong suggestion ng mga caller mong magsigil na talaga sa baba na paluwas ka na. Or pwede man taang kuan baga ang designadong parking duman sa 20 pesos bako itong sa Valley Parking. So duman na lang gayud sa rooftop, ano? Yes, Duman na pwede lang sa po, rooftop pagpaluwas na. Mas Eh, safe. ang kunyan nga, di ba, arag baga kaya dyan, ikaw baga sa taking mga tao, o siyempre, pag parking mo doon sa taas, dudulukod ka na, sisingilon ka na. Pwede man, tabi gayon. Bako. Oo. Oo, may tao baga, di siyempre, makaparking na, kalaw ka na, pagkaparking ka, pwedeng singilon ka na duman. Ito, nakadesign talaga ito sa araw ka ito. Sa taas, parking area ito eh. O, pwedeng Pero yan- sumixklada ka yan, iba ang mixklada ka, nas makusog. Ang design load. Ang design load, oho. Opo, yan po kasi, ang design dyan is gabat ng konkreto plus o gabat ng vehicle na nagahiro. Pigko-compute. Opo. Kaso, Oo. problema mo yan, puro nakaitarambay, kuya na siya, traffic load na siya. Tapos inclined pa. Incline pa, tapos tulong klaseng load ay consider mo, so moving, so traffic, kinasudid load ng konkreto. Oho, ano? Oh, which is hopefully kung yun na consider, wala problema. How about if di na consider? Yan, saro, yan. Okay, sige. Kaya mas magayon na siguro itong suggestion ng mga caller mo na kung bako sa rooftop, bako sa second floor, pagka-parking, o pagluwas, magsingil. O tapad ang pig-isip pa, no? Kung sa baba, duman so dati bagang nagkukolekta, nakakakausa ng traffic sa luwas. Di, i-revise, balik ka doon, duman na sa Yes. taas magkolekta, pero paluwas na. Paluwas na kayo. Iyo, kasi- Para at least warang traffic na. Di Iyo. na matraffic duman sa, actually itong sabi nindang, kuyan, saro lang ito na nailing ng mga biyahero, mga driver na medyo through the pace, lalo na kung manual man agad sa auto mo. Minsan na pagtatansya kang preno, tapos kasi linyador, Iyo. accelerator. Oo. Ganyan. Kung baguhan ka, siyempre minsan naalanganin. Maray lang kung automatic, kung may malfunction pa daw sabi, which is worst scenario na po ito. Pero ang pinaka-worst scenario yung di naiiling is the load, the design of that building structure. Saro pa iyan talaga. Ano po? If iyan na paturo-taririk ng pataas, kayang mag-holding load na naka-steady ang dakol na bihikulo. Yes po. Kasi moving passing by ang consideration mo Iyo. Kasi kung ikaw ma-design, hindi ka man ma-design sa consideration mo. Kung ilingan mo, inclined, spiral, definitely walang load siyang ma-standby kung yung kaso. Tama. Kaya ang ibubugtak mo man na mixklada o templada, so tama man sa naduman sa nagdadalaga na bihikulo. Yes po, opo, tapos ugapan. O takon may traffic, mabibiyo ang load, magulpe. Magiging tulong klase ang load niya. Yan. Naku. Oo. Pero hopefully na consider man. Hopefully, ano tabi. Sige. Apa, Salamat tabi, Engineer Mer, sa input Sige, tabi. sir. Thank you so much. So, iyan medyo piga ako kunya kukuta na nga ni dahil nagsisimbag si Attorney Kinatawan, Melis Abaday sa ta, dahil man siyempre sa cellphone ta dahil pa man kita ng contact duman, baka dahil pa man na ako kunya na recognize, pero nag-text ako, nagpa-midbid. So yan tabi this is not to malign, this is not to impute any malintention tabi. Ang concern talaga di is may paabot sa inda na igwang nahihiling ang kliyente na nakakakunyan, nagdadaranin posibleng peligro sa mga kliyente sila na dapat aktibaran. Ano tabi? So ipinaabot tayan bago kita kayo nag-broadcast, tanganing in the spirit of fair play. Hahalaton ta na lang tabi, so simbag managad kun iyo managad So andi pisil kung basa sa nakita didag pugawak tapos sarado ang sa tuyang mga programa na day magpasimbag sa laiyan. Our effort was there.
But igwaning arog na nga ni kito sitwasyon na di ngaya ako authorize kaan magsimbag, ipapaabot ta ngaya sa kwan, di ako uni ang concern, sige ngaya ipaabot ko yun, then timbrahan ta ka ngaya kung pwede na o di na ipaabot na tabi. So iyan ang sitwasyon po ngunyan ta. Inda baka kung Mayor Pido kita magpaabot, maaktibo ang tulos. Tapos Mayor Pido so romdom ni so renta na natama na, aktibado baga tulos na kapirang bulan sana. Baka kung ipaabot ni Mayor Pido, apo na ni Mayor Pido dyan, makuan tulos, makonsider migong King Reginaldo, maray na aga tabi isay mo. So hopefully tabi hopefully makuan iyan, makurihir. Magayon siguro talaga na paglaog duman dahil na magkuaning resibo ngo na pag mapundo mako apang resibo traffic pa pagluwas dahil ka man ng ibang agihan, halik ka duman sa roof deck ninda, dahil ka man ng ibang exit, iyaon duman so kumbaga gari takilyera ang apod kan baga kay ito mga antigo takilyera mako ang kantikit sa sini dumang ka na mabayad. Day man si kung ang pikukonsiderar ninda traffic ta sa baba baga kung lalo kung rush hour, lalo kung weekends, pati sa luwas minaabot so naghalat makabayad baga ta duman pa so ticket booth ninda sa baba, baka ito so pikukonsiderar ninda nakakaulang sa traffic pati sa luwas. Tama man, pero dapat binaligtad ninda dumana sa itaas ko tanan kolekta bago magluwas ta mas dakol ang nakakasarabay-sabay paglaog kumpara sa maluwas. Yan. And mas safety duman sa taas. Dahil ka na makakaistorbo sa trafiko dyan sa baba, sa tinampo sa baba, safety pa so mga nagdadarama ng bihikulo, palaog dyan sa parking area na kan SM na pa itaas. Kaysa ikumpara mo duman sa inclined na ito, iparayo kimalayos may maaksidente, halawig pang kaso yan, hururon kaso, kung may magadan o kung bata na kulaon na kumpanya bagaan, day ka basta-basta makakaasir-asir dyan. O halawig na hururon, day ta na paghaluton sa arog kaan, So, natukar tayo ni because ang negosyo ngan is imbued, perming may katakod na public interest. Tabi? Oras Pilipinas, alas 9:45. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO, visit a branch near you for special fiesta offers this June. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353
917-893-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo. Makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Sunta ilado-lado tayo ni, sabi ni Migong King, tama ka Pio na dapat mag-kolekta ki parking fee pag mag-exit na. Pareha sa SM sa Sukat Paranaque. Kolekta kang parking fee pag pa-exit na. Okay, sabi ni Bigong King. Lalo na kung mauran, slippery when wet, an inclined driveway kan paitaas sa SM Legazpi. Na-experience mi na ang traffic jam dyan. At lang, sa totoo talaga, no, it doesn't need any doctoral or masteral or rocket scientist diploma to understand the situation. Yan. Lalo na pag Disyembre, sabi ni Migong King, sana makonsider ni tabikan ko niyan kan SM na makonyan iyan supasistema bago na lang magluwas duma sa 4th floor dumana mag-issue nin ticket mo na magbayad tanganing dai mabugtak sa peligro. Anyway, at least we try our best na ipaabot ta yan. Inda ko kung dangugon kita or baka kaipuhan man na si Mayor Pido ang mag-raise kan issue. Tanganing malakaw ninda. Nag-post na nga ni si kinatawan Attorney Melissa Abadeza kan sanggunian panlalawigan. Tabi, nag-post na. And engineerically, tama man itong si Kuan, tama man itong si Engineer Mer Legazpi, sila nakakaisi ka yan. Sana na-consider na iyan na spiral na inapaitaas na nakuha na driveway. So paka-timplakan mixklada dyan, design sa pwedeng magkaguroong na trafiko.
magabat yan mananggad. Kung ang design, iba pala ang design, kung sa talagang parking area, budayin na paitaas na arog ka na tinampota, baka hopefully na consider mananggad ang traffic. Ta kung traffic ngayong haloy, iba ang load nga kaan. Iparayo kimahal na Diyos may madiskwedo. May magkuplos na brake, may magdifferential clutch. Bakong marusdos iyan, pirang bihikuloan madidanyaran. Maray kong bihikulo sa nang madanyaran niya kung may buhay. Halawig na hururo na naman ang sa korte. Tabako yan basta-basta ako na problema ang panguno ay mga battery of lawyers iyan. Tabi. So dahil na mag-abot sa araw ka na makonsider na po because it is of public interest tabi na nakakon yan, nakataya dyan sabi ni Ray Babaza sa tuyang amigo dyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines, Sir Ray, sabi ni Sir Ray, sa Sydney, Australia, na-experience ko ang Sir Pio, ang bayad sa parking pagluwas muna, card na pati ang gamit sa pagbayad. Tama ka dyan. Tamas dito paluwas kaysa sa palaog. Ini pa. Kuya Pio, paano naman po yung mga parking sa surrounding ng mall? Nag-advance singil ang parking boys na 20 pesos. Tricycle po ang service namin. Di ko po alam kung sakop pa ng concern ng SM ang parking nila sa labas. Minsan tulong parking boys ang nag-iriba. Tabi Kuya Pio. Ayan sa luwas, bako nanindaan concern tabi. Halos kan sa indang area of responsibility. Mga dahil na digdi sa Legasping parking na kuan libre. Matakot ka pati sa paminsan. Ay nako, sige, saro pang report kita. Migong King na Reynaldo. May paabot pa na kunyan. Maray na aga kay kinatawan Raul Roy Borihon. Yan. Sabi ni Migong King, very risky talaga. What if may linog? Dapat bagon kan SM Management ang parking policy, collect the fee during exit. Yan. Maray na aga man tabi, kinatawan Raul Roy Borihon, kinatawan RB Borihon. Karen Ala, on the spot report. Sarong report bago kita mag-news break, si Karen nasa linya. Karen, good morning. Please go ahead na tabi. Thank you, Sir Pio. Salamat sa Diyos. Nakuha ko na si Punong Barangay Jonathan Rodenas na Barangay 16 East Washington Drive. Dahil kasubago pa niya ito, follow up, ang nangyaring insidente duman sa nasabing barangay, kung sa insarong lalaki ang nagultikan PNR trend matapos na mabunggo ini pasado alas 4:45 kasi bagong magkamaaga. Ngunyan tabi sa Tio, agatan niya ito ni na personalmente mas detalyadong pangyari kay Punong Barangay Rodelnas at inisiyon ka ana kamugtakan kang biktima asin duman sa nangyaring insidente. Kapti Sir Tio tabi. Sir Tio. Yes, hello tabi kap atan marhay na aga tabi. Yes tabi Sir Pio, marhay na aga man tabi sa imo. Opo, itong so victima as dit na backgrounder, taga dyan po yan sa to sa 16? Yes po, tama sa po Sir Pio, taga dito po sa 16 sa Purok 3 po. Opo, ano nang kamugtakan niya tabi? Bis po sa istorya, tangan yan, yan sa pamilya yata sa BRMC. Madaman ako tagtaod. Sabi nga, sa duman, medyo critical na. Ay, kahirakman, tabi ano. Now, sa igwa kita baga dyan mananggad na minaaging travesa na nasa jurisdiction ta dyan sa 16. Ano po ang posibilitang gibuho na ma-safeguard ang sa tuyang mga residentes dyan? Imaging ba kung residentes na natsimpong yaon dyan sa barangay 16 na may nag-aaging train tabi? Opo, yun baga, sabi nga ni baga Sir Pio, talagang ano po baga yan, ang train baga is property ng PNR. Diba? So may may batas dyan na sa inda yan. Precautionary lang dyan siguro sa mga residente, pag yan kita dyan sa tangod, precaution na maray. Yung mga naka-headset, iwasan. Diba di mag-irinom sa dyan sa may release. Ang pagbalyo naman sa rail track, maglikay man po kita. Sabi nga nila, left and right, magliparo po. Iyo, any plans tabi kapatan na maglibot kita dyan pa, minsan-minsan may megaphone, magkuhan, kung may train, maglikay, araw kayo ng mga reminders tabi kap. Would that be possible tabi? Yes po, Sir Pio, talagang yan naman pong pigigibukan barangay. Nitaya man lang yan po dyan sa chip talib ko sa iya na yan. Yan. Talagang iba mapagkitang action na pigigibo. Ma-remind na naman sinda tabi. Ano ta? Bako na kwan sa tuyan bago ang buto-but sa nakan train baga nadadangog harayo pa
Ay naku, oo. Di sana dahil na mauturoan and any plans na maghururon ang konseho tabi dyan sa barangay ta na ano pang idadagdag na measure, safety measure tabi? Yes po nga, Sir Pierre, kami ka nakaaging siguro 2 bulan na duman man kami sa syudad. Ito na sabi ko siguro, dapat magkagawa kita narod na sa intersection, magkagawa kita traffic light, bakong natao sa magmandag na sa Tinampo. Traffic light baga sa Manila, may traffic light. Para po maano ta sa mga macros na vehicle, talaga may precaution sila. Iyo tabi. Iyo masana tabi kapatan, salamat din maray sa oras buda informasyon tabi. Mabuhay ka po. Yes, salamat ng tabi na maray, Sir Tio. Mabuhay din po. Sige. Ayan, tabi Sir Tio, ang natupan Barangay 16 East Washington Drive sa pagini punong Barangay Jonathan Odenas, duman sa nangyaring insidente sa Indang Barangay kasubagong magmamaga. Karen Ala, DCTV News. Salamat Karen, kasabay si Kapatan Rodenas kan 16. Mabareta man si Jen alas 10. We will be right back. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 5 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagsumiter ng resolusyon ni Senador Robin Padilla para hagadan ang pagpapauli kay dating Presidente Rodrigo Duterte gikan sa The Hague, Netherlands, kung saan siya nakakulong sa ngunyan dahilan sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court o ICC. Siring mandayi inako kan Senate Bills and Index Section dahil sa Rule 44 kang Rules of the Senate kung saan gabos na bagay matatapos na sa pagtatapos kang Kongreso. Nag-adjourn sinidie ang 19th Congress kang Hunyo 11. Plano ni Padilla na isumiter giraray ang resolusyon sa 20th Congress na mapuon sa
umapuan sa Hunyo 30. Sa resolusyon ni Padilla, tinawan doon kay ini na daing Pilipino, lalo ang nagserbi sa gobyerno ng 34 taon, na dapat ikulong o litigaron ng dayuhan sa husgado para sa mga krimen na nangyari sa Pilipinas. Yan na pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Al Armario on the Spot Report.
Kumpadring Al, Diyos marhain Al daw mantabi. Please go ahead na. Yes, mainit ng aldaw tabi Pading Tiyo, mapalihis muna in sarong simana bago mag-inaugural session ang sanggunian na palunsod kan Legazpi paglaog na kan bagong set of officials. Yan ang informasyon hali kay City Councilor J.P. Lee. Ang bagong set of officials maturokaw formalmente sa Hunyo 30, Lunes yan. Alanganin aldaw dahil Martes, kuta na, schedule na nin regular na sesyon. Kundi kay puhan pa man magsamo-samo ang mga konsyal asin mga staff ninda kan opisina kung sa insinda i-assign. Pati na ang mga gamit dapat man reglaron muna. Asin pati naman kung ano ang mga posible pang plano pag-abot kan inaugural session. Kaya may oras pa man sinda haros-sarong simana na makapag-samo-samo sa opisina. Asin magkapag-preparar ang enterong miyembros kan bagong set of officials kan sanggunian panglunsod sa indang inaugural session na gagibuhon na sa nini sa ikaduwang simana kan Hulyo. Roger! Inaambanian informasyon pa digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Sunod ta si Sir Jimmy, Chief Jimmy! Good morning! Yes, so salamat sa Bibali. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong kareta, ang sidewalk po sa barangay Paulog, Ligaw, ang sa ibabaw sa Bibali, anas na panindak isinapot, biniribit, tubog-tubog, ginamos, kinalingking, atin padagos ng nag-abante, pasiring digdi sa sidewalk going Banaw. At sabi, nanarong kayo ng mga agihan, biyan camera sukman, pero sa realidad iyo ang sitwasyon, kung sa'yo na nakapunta, mainigop ako na ang sidewalk, ang sa ibabaw, mga lamit na nanin mga panyenda, inakaunon, kaya na ini nagagamit, susog sa purpose na dapat tawo, ang mga ngaragi, hindi, sa'yo ng sistema, mababa, sa tinambo, duman ka ng mga ngaragi. Ang gobyerno, nagpag-ipunin si Nampo, kakambal na ang sidewalk o catwalk, alagad ang nangyari, nagiging negosyohan na ini sabi pa sa lugar na ini. Kunyan na dahil masabutan siya dapat na magtikparo kay ni LGU o DPWH, kung sa'in kung ini balagos na papabayaan sa na, may mga road widening ang Nampo, posible, sa mga maabot na daw, magiging pangarawgan ang mga pag-titin ng ini, both sides ng Tinampo, Taguban, Paulo, at siniba pang lugar na iguanin mga proyekto na road widening at iguanin mga sidewalk. Sabi pa although party maninikan paghinguha, kaya ning mga kasaradayan, pero ang problema, ang purpose na mga sidewalk ay na nasusunod, susog sa programa na nag-gobyerno. Yan sabi pa din sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy! Mientras tanto, huwag kita kay Angel. Angel Musa. Marinaga sa RPO, marinaga po sa tuloy mga paraan tabay sa mga dagdag tapang bareta. Wara ni na taran na paglangkaw sa pamresyuhan kan mga produkto arog kan canned goods sa processed foods, inumon asin iba pang produkto dahil sa dakulang dagdag na presyo kan fuel o gasolina na epektibo pigpautob kasuhapon alas 6 nin pagkaaga. Inian payag ni DTI Bicol Consumer Division Chief Mr. Sir Ruben Sumbon kung sa iyang sinabi na maigot man ang sa indang monitoring sa estado kan supply kan mga produkto sa rehiyon, lalo na itong mga pamresyuhan.
Ipinaliwanag ni Sumbo na kung manungod sa paglangkaw kan presyo kan mga produktong kaibahan sa basic necessities, sinabi niya na maagi muna inidia sa petition to adjust and then maagi ini sa evaluation kan mga personahes kan Department of Trade and Industry. Makalisang evaluation sa kasindang desisyon kung tutugutan ang pigahagad na dugang na aumento sa presyo o dai. Sa ngunyan da SRP, wala pa man sila na monitor na paghiro sa presyo kan produkto digdi sa Bicol region. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Angel Mustafa. Joshua Bino on the spot report. Joshua, good morning. Go ahead, man. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, may good news para sa mga sangguniang kabataan o SK Tiagawad. Kasabay na ang SK Treasurer as in SK Secretary sa 54 barangay kan Daraga Albay. Dahilan ta maugmang pinag-anonsyar ni SK Federation President ex-officio Councilor Sofia Lane Baldo na magpuon ngunyan na simana Tabi Serpio papo na nindang i-implementar ang dagdag na 300 pesos kada bulan para receiving honorarium kan mga SK Tiagawad, SK Treasurer at SK Secretary sa Daraga Albay. Kung matatandaan Tabi Serpio sa ining ordinansa na ibinusol ni Baldo sa Sanggunang Bayan kan Daraga Albay, asin nag-agi naman ini sa magkakanigong pag-review kan Sanggunang Bayan, kan Alkalde, asin kan Sanggunian na Panlalawigan, asin kasudma sa regular na sesyon kan Daraga Albay. Sigun kay Baldo, matatawa na Tabi Serpio ng 300 pesos ang nasabi na niya itong mga posisyon. Dahil nadigdi kasabay na SK Chairman, dahil lanta ang sweldo man baga kayo o kaya honorarium na nareceive, duruda kula kumpara sa mga SK Tiagawad, Treasurer at Secretary. Dahil lanta ang honorarium kan Chairman, kasi kula man kan honorarium kan Barangay Kagawad. May mga barangay sa Daraga na talagang may gusto lang ang honorarium na nareceive kan mga SK Kagawad, Treasurer at na Secretary, kung kaya maski sa diit na kantidad at least makakatabang Tabi ini Serpio 300 pesos na dagdag sa honorarium ninda bulan-bulan Tabi yan Serpio. Roger. Yan ang dagdag na storya. Joshua Bino, DCGB. On the spot report. Good morning palantabi dyan kay Congressman Caloy Andes Loria, Congressman-elect Caloy Andes Loria kan Segundo Distrito kan Albay. Pipa abot kan opisina man ni Congressman-elect Caloy Andes Loria na duro-diretso mo niya kan administrative structure kan opisina both duman sa Manila budadigdi sa baba pinagtatapos na tanganing paglaog kan primeradiya kan sa iyang posisyon pagtukaw ma-functionar na pinag-establish na po so administrative setup nag-establish na Tabi kan administrative setup tanganing mapag-abot kan oras sa trabaho both itong so legislative responsibility and itong so social services isinabay na Tabi permi na yan yung duwa kayo na klase hard and soft classification pinag-establish na Tabi pinag-establish na itong so kunyan so sistema tanganing itong so pagtaonin tabang na Second Congressional District Office na pag-asumir ni Congressman-elect Caloy Loria at least for starters makapuon na Tabi yung sa social services plus itong so kalinga ni Loria yan so that's the very latest Tabi so structural setup administrative structure Tabi hihidali na tanganing pag-abot kan July 1 diretso well-oiled na at least for starters ang sistema pag-abot sa pagproseso kan mga requests yung sa social services Tabi gabos-gabos taigo talaga yan ning perming araw kaan ang kada congressional district office
And itong so paggibo naman ning layes, igwa na ning set up tabi. Igwa na ning mga staff, both duman sa Manila, buda digdi sa baba. So yan po ang very latest. Nagkakaigwa na po ning structural organization, pinagtatapos na opisina man ni Congressman-elect Caloy Andes Loria. Plus ito pong sukalingan ni Loria, duro-diretso man po yan, sabi ni Congressman-elect Caloy Andes Loria. Halat-halato lang tabi, tana sa transition pa bagangon yan, ano po. And then duaan pinagkukonsentraran so legislative aspect and yung social services aspect. Nakaipuhan na ipadagos iyan. Gulpi baga nagharagad ng tabang, manlain-lain. Sa taigwa manin mga alokasyon iyan and pwedeng makapagkuhan maning recommendations ang opisina ni Congressman-elect Caloy Andes Loria. Now, saro sa mga concern na gigibuhon, matabang pa ang opisina ni Caloy Andes Loria, Congressman Caloy Loria, sa pagkuhan ka ining pag matabang sa syudad, sa DPWH and sa iyang opisina ngapit na panahon to alleviate ining baha digdi sa Legazpi. Buda sa inman na mga lugar tabi aram niya na igwa na ning in place tabi yung city pati yung DPWH, madagdag pa tabi ang opisina man ni Congressman-elect Caloy Andes Loria kung paano iyan tabi makuwang pama, kumbaga ma-alleviate pa tanganing day na magkunyan pa so flood mitigation program mapakaray pang lalo tabi. Sabi ni Kong Caloy, saro ngayaan sa mga talagang pinaghihingwahan kung mautog man lamang sa abot kan sa ayang makakaya sa turno niya na makatabang-tabang pang ma-lessen o kung daiman if it is near impossible na talagang daing bahata low-lying baga kitang Legazpi ang sila ang kunyato ang sa tuyang topographical situation hababa sa level kang dagat talagang may mabaha pero ang sabi ni Congressman Caloy Andes Loria dagdagan ta pa kung ano ang pwedeng gibuhon nganing maminos-minos ang pagbaha tabi kung talagang day malilikayan so yan po ang very latest diyan sa grupo man ni Congressman-elect Caloy Andes Loria. May nagparaharapot sa Satuya what's the very latest tabi na pinag-preparar man kan kongresista tabi. Sige, may apod kita 5462. Good morning. Good morning, sir. Yes, opo. Medyo sir nag-feedback po ang tanog, paki-lower po kang volume kang monitor mo or kang sa imong cellphone tabi. Tanganing day mag-feedback. Ano po? Ayan, okay na siguro tabi. Go ahead po. Kasi nag-service ko lang para opinion. Ang nako daw sa amin nila sa mga barkada. Sabi si Simon medyo sir, pasensya na po tabi. Day talaga nahuhugot ning maray ang signal. Apwera ka nag-feedback. Putol-putol po tabi. Hello? Ay. Opo. Dapat siguro, pabigyan ko naman sa isyo. Para mga pagyang dapat, since ano itong baga, may second floor, may ground floor parada, may second floor parada, may third floor parada, may fourth floor parada. Kung sabi ni Gino, sa fourth floor ko na, anong makulit yung second floor, ground floor, third floor. Ay, hindi naman yan yung So, siguro, tama lang ito na sasaan lang. Kung sa exit na naman, magkukulit. Siyempre, bako ang iba ang kopete ko. Baka may exit na talaga. Yung sa nagsabihin sa tabi. Opo, sige sir. Pasensya na po tabi talagang makuan ang audio. Pasensya na po tabi sir. Thank you so much po. Thank you. Opo. Video kon kaya kunyan signal o di pa kayan inabot na kita kan sa tuyang parameters na pagmamaaram sa programang Tingog kan Banwaan. Day maghali tulos na masunod po si News Director Mardela sa pangarang kan tropa. Thank you so very much and mahal na Diyos ang magbantay.